Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in Chinese with subtitles in Arabic, Aulasis, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Slovenian, Spanish, Telugu, and Thai. Salam sukacita, pemirsa yang welas asih. Nama saya Suandi dari Medan, di Indonesia yang luar biasa. Sebagai kepulauan terbesar di dunia, Indonesia terdiri dari 17.508 pulau yang terbentang antara benua Asia dan Australia. Sebagai kepulauan asal rempah-rempah, Indonesia adalah negara berpenduduk terbanyak keempat di dunia. Mengelilingi ribuan pulau dengan garis pantai lebih dari 80.000 km, perairan tropis Indonesia yang hangat juga memiliki tingkat keanekaragaman hayati yang tinggi, disertai berbagai ekosistem yang meliputi pantai, gumuk pasir, muara, hutan bakau, terumbu karang, hamparan lumpur laut, hamparan lumpur pantai, dataran pasang surut, hamparan ganggang, dan ekosistem pulau kecil. Dengan jumlah pulaunya yang besar, tidaklah mengejutkan bila di Indonesia terdapat kira-kira 300 kelompok etnis, masing-masing dengan tradisinya yang unik dan indah, yang berkontribusi pada kebudayaan modern Indonesia yang semarak. Maha Guru Ching Hai memiliki cinta yang besar kepada rakyat Indonesia dan telah berceramah di negeri yang mulia ini. Tahun 2014, beliau mengirim surat kepada Yang Mulia Joko Widodo untuk memberi ucapan selamat karena terpilih sebagai Presiden Indonesia. Beliau mengakhiri surat hangatnya kepada Yang Mulia dengan menyatakan, "Dengan semua harapan terbaik saya, semoga surga memberkati Anda dan rakyat Indonesia yang baik hati." Kami gembira bisa memperkenalkan secara singkat negara kami yang mempesona kepada Anda. Rakyat Indonesia berdoa agar hidup Anda berlimpah dengan berkah spiritual. Selama lebih dari 3 dekade, Maha Guru Ching Hai telah menerangi dunia kita dengan ajaran ilahi beliau. Seorang guru yang tercerahkan sepenuhnya, beliau mengajarkan metode Kuan Yin kepada mereka yang ingin dengan segera menemukan hakikat Tuhan di dalam batin, agar dalam satu masa kehidupan bisa mencapai kebebasan abadi dari siklus kelahiran kembali. Metode Kuan Yin telah dilatih oleh semua guru tercerahkan seperti Buddha, Yesus Kristus, Nabi Muhammad damai bersertanya, dan Guru Nanak. Beliau menekankan bahwa jika kita selalu mengingat Tuhan, memberi pelayanan tanpa pamrih kepada pihak lain, dan mengikuti hukum alam semesta, kita akan mencapai potensi tertinggi kita sebagai manusia dan benar-benar memahami tujuan kita berada di bumi.
Maha Guru Ching Hai adalah sebuah teladan hidup yang luar biasa tentang welas asih. Secara teratur memberikan bantuan materi dan finansial dan juga kecinta kasih kepada para pengungsi, tunawisma, korban bencana alam, dan bantuan lainnya yang diperlukan. Di tahun 2006, beliau menerima penghargaan Gusi Perdamaian yang dianggap sebagai penghargaan Nobel Perdamaian dari Timur dan telah dianugerahi selama bertahun-tahun dengan banyak penghargaan lain dan pujian atas tindak kedermawanan dan kemanusiaan beliau yang luar biasa. Menjadi suara yang bisa diandalkan bagi sahabat satwa kita yang elok, beliau mempropagandakan pola makan nabati yang penuh kasih dan damai, serta memimpikan terbangkitnya kesadaran manusia akan kesakralan semua kehidupan dunia vegan sepenuhnya yang tenteram dan mulia, di mana hewan dan manusia hidup dalam keharmonisan yang membahagiakan. Prakarsa beliau untuk menyebarkan tren vegan melalui berbagai cara dan mencakup pembagian selebaran cara hidup alternatif, jaringan restoran vegan internasional Loving Heart, Supreme Master Television, dan juga secara teratur berbicara kepada pemerintah yang berpengaruh dan pemimpin-pemimpin media, serta berpartisipasi dalam konferensi televisi mengenai perubahan iklim yang kita sadari ataupun tidak. Upaya-upaya beliau telah memiliki pengaruh besar terhadap kesadaran global tentang gaya hidup yang ramah terhadap hewan dan bagaimana cara penuh kebajikan ini bisa menghadirkan perdamaian yang langgeng di antara bangsa-bangsa sambil menyelamatkan planet kita dari perubahan iklim. Selama bertahun-tahun, Maha Guru Ching Hai telah ke berbagai penjuru dunia, dari Amerika ke Afrika, dari Eropa ke Oseania, dan mengadakan ratusan ceramah kepada masyarakat umum dan murid-murid beliau mengenai berbagai topik spiritual. Hari ini kita terbekali untuk bisa menghadirkan salah satu ceramah yang berwawasan berjudul Kemurnian dan Kebaikan adalah Kunci untuk Menerima Rahmat, bagian ke-1 dari 2 seri dalam acara antara guru dan murid yang disajikan dalam bahasa Mandarin 11 Juni 1995, Hsihu, Taiwan, juga dikenal sebagai Formosa.就是打坐还有爱别人就那两个词而已<笑><笑>听懂吗你每天我们坐在那边然后管自己什么病什么病然后心情什么什么什么医院管就病听懂吗就修就病而且养就病现在科学家也这样说说如果我们那个什么中了什么感冒了是吧平常我们感冒比如说也讲一口就在家不用了不用了继续工作了 身体要用啊，温暖的好温暖，继续工作。你工作上去，你这个系统那自己也会，光顾强迫自己提上起来就好了啊。如果我们有很多时间呢，就去帮助别人啊，帮助隔壁啊，做保护什么，他实际要什么，他做什么。人家要管自己身体，他身体那么多，然后又管着累又病，那我们想到别人，我们就自己会比较好。 大家吃饱了吗？啊，现在就是可以听故事了哈，来这边就吃饭、休息、听故事，呵呵，练来练去，太好的生活了哈。
这样子不用出国干什么啊？ 在台湾也有事干啊。 大家舒服吗？ 还好下雨不多啊。 我在上面早上的时候看到下雨啊， 非常担心啊。 我怕那个小孩啊， 老人啊， 没地方跑， 听说， 听说好几千人啊， 所以， 又不能不让你们来， 啊？ 不让你们来， 你们就做革命。 以前一年没有来也不怎么样嘛， 有没有怎么样？ 有什么？ 有怎么样？ 还是活的啊。 OK 啊， 如果天气这样子很好， 呢？ 不下雨， 不太阳， 就OK了。 不过这样子的话，那个什么收获怎么样呢？ 啊？ 农田还可以吗？ 像这种天气，农夫高兴吗？ 真的啊？ 有没有人是农夫在这里？ 苏世杰，你怎么知道农夫高兴？ 我们家有种菜。 你们种什么菜啊？ 不是每个菜都喜欢这种天气。 有一些是好像需要太阳才可以，是不是？ 都不知道了， 你们什么都不知道， 你们都等待我什么都知道的。 好了， 我也让你们知道我知道一点点。 今天啊， 我宝贝啊， 看看好不好日子怎么那么多人来。 哎呦，看早上天那个天气那么烂， 下雨啊，我怕小孩老人家不晓在哪里躲啊，我们屋顶已经飞了，呵呵跑掉了，所以我好担心啊，又不能说你们不要来，听懂吗？你们自己还是要来啊，什么邪心啊，传承什么找我烦恼。一年以前有一次我们一年不能来嘛，记得吗？啊？ 哎呀，然后师傅也不在台湾啊，然后大家都不舒服啊，一次写信啊，传真啊，什么要求啊，打电话什么，告状啊，送到我那边来说师傅让我们回娘家，好像我欠你们什么东西，后来太多人那个告了， 我就说OK了， 那OK就很担心了， 那个太阳还可以躲哈，下雨很困难。好了，就是这样子啊，你们自己要来的话，自己要忍耐哈。啊，不是我叫你们来的，是吗？啊，不能怪师傅啊。不怪哈？怪不怪？我问你们怪不怪？<笑>抓到了。<笑> 快不快？怪不怪？怪不怪？不在意。<笑> 两个什么？两双鞋子了，我们这边都用鞋子弄的。<笑>啊，那我看好像两点比较好，这样子。<笑>所以现在真的好了啊！哎呀，看到好了才说了。开玩笑了，开玩笑。啊，听说今天也是黄日，知道不知道？不知道哈。 你们每个星期天都黄日哈，来这边都有吃有喝有玩的。今天黄日，听说可以结婚啊，可以剪头发，可以剪指甲啊，可以崇拜上帝啊，可以崇拜祖宗啊，然后可以盖墙壁啊，还有可以那个把我们那个路啊，在那个什么。 就没什么，这个小孩的故事我等一下念给小孩听而已。那个<笑>
不然你们回去都买，认为这个是我背的那个秘法，不是啊，是小孩的故事。然后最后我们可以把我们那个路啊，听说是叫我们房子是叫的路啊，可以把它弄平的，啊，涂什么的弄掉了。哎呀，算得好准呢、啊，知道吗？刚好台风嘛，哦，下雨很多，我们路都被图那个盖起来。当然今天是。 没有下雨是要把那个路弄平啊！啊，哪一个人算这么好？<笑>哎呦，听说什么今天不能接客呢？嗯，<笑>这个我看那个算命的就这样子、啊，不能接客，那你们几千人来接我，我怎么办呢？啊，<笑>什么？ 家自己人啊，哪有？<笑>什么家里人呢？你名字跟我名字一样吗？<笑>你们的名字就黄啊，什么绿啊，什么不同的啊？嗯，是家里的人吗？真的吗？<笑>看起来不像我，像吗？苏世杰，你像吗？ 哈哈哈哈那个嘉一那个联络人员像我吗？他说他很像啊，很像啊，每天吃泡面就像啊，嗯，好了，大家好吗？还好哈，那个地香会不会很湿？嗯，到今天一定已经有心准备好了，是不是？塑胶什么皮啊，什么都有带来哈，知道啊，有哈。 那个塑胶一块这样子很不多嘛哈，啊卷一卷起来啊，然后就铺在地下，这样子会潮湿哈、啊。拜托啊，帮忙师傅啊，不然我没办法铺那么多了。<笑> OK， 嗯，有没有人有什么问题啊？我在上面好像受到一点什么电波啊。 所以有一些人骑有看我，然后有一些人有一些问题，哪一个人呢、啊？举手或是跑到前面来给我看一下。你说，你说。各位同学大家好，我是新印星的那个四月九号才印星的，最要感谢的就是师父太慈悲了，因为我四月九号印星回去以后，我觉得感受很多哈、哦。啊，可是我觉得回家好像我先生不印星，我请他印方便法，他又不要。 我觉得常常都不能跟他沟通，然后很辛苦啊、哦！我觉得他不应心跟我的距离好遥远啊！然后有一次哦，就吵得非常厉害，我想哦，哎、<呦>我跟他两个世界了，我想我要离婚了，跑到叔叔说：“叔叔姐，我要离婚了。<笑>”我后来哈、哦、要感谢师父就是。 我四月九号才印心，然后今天把它带到道场来，他自己说他要印心，<笑><笑>所以我觉得我好高兴，好高兴了，太感谢师父了，啊、师父真的，哦，我觉得师父的那个爱力哦，实在是太大了，无可限量，所以呢，非常高兴，我今天我就高兴的。 觉得不讲哦，都忍不住要感谢，<笑>感谢师父，感谢大家。<笑>恭喜了，不过你做很快的榜样啊，啊，你的先生是非常的一个好的人呐、啊，啊，都是你不好啊，人家不应心，是人家这样的事，你怎么吵呢？夫妻既然是互相信任呐、啊，啊，互相疼爱，还有互相尊重。 啊，他尊重你，给你印信，那你应该尊重他。他不要印信，也要尊重他，听懂了没？那个才说相敬如宾啊啊！既然他已经今天自己要印信，那个是很好的啦。不过你不能为了人家不修行就吵闹啊，用别的办法。你不懂那个美人气啊啊！<笑>这样你就说我的徒弟，我好丢脸啊，好丢脸！你不知道自古以来啊，美人气啊就昆城岛国了，你懂吗？<笑>
那些爱妃啊，那些什么皇后，以前啊，不是用吵架的，而昆岛国家的了，而迷惑那个国王啊，听得不懂。当然他们用那个做不对的，那个做比较否定的那种行动。不过我们也可以学习啊，<笑>我们就一样，就是目的好就好了，懂是这个意思吗？ 哎呀，夫妻在那边吵架呢，无聊啊，还好你先生很温柔了，<笑>如果是我的话，<笑>我早就给你丢了，<笑>都是这样子，师父讲了好久，你们还不懂，也许他亲的硬心的，气气动动这个样子啊，我们好吃的东西，并非对别人好吃，他不吃就不能强迫啊，慢慢的以后他闻到味道，他饿的时候，他就想强了一点点。 然后他就会喜欢，我不能强迫人家啊，自古以来那个强迫的方式不大好了，是不是？不大好，不过不晓得，也许你认识你先生比较多了，我认识比较小，也许他喜欢这样强迫的太太。<笑>好，那你们看情况办事了。<笑>出事情不能怪师父，<笑>因为我都没有鼓励那个夫妻吵架的啊，不过我听说了，我那个婚姻里面吵一吵又会很好的呢，有吗？好像吵了以后又跟怎么跟甜的，是不是？有吗？出事情有没有？他都是点头啊，他大概很专家的啦。<笑>既然要吵的话，就吵比较。 意思说，吵比较，嗯，意思说，吵比较有用一点了哈，啊，等一下，嗯，有一个好的结果，听懂不懂？不是吵了，都两个都互相不讲话，然后好久没有看了，然后各睡各的，怎么那个就不好了啊？也不应该不吵了，不过吵一点点，然后给对方知道你真的要什么啊，有没有什么逻辑给他听。 然后有一个很肯定的结果，这样子还可以吵，不然的话最好夫妻不要那么吵了。特别吵的时候不要给小孩看到，嗯，以后他长大都不敢结婚了。然后我们传宗接代怎么办啊<笑> ？OK， 嗯，我们这个世界哈，如果没修行的话，真的什么都做不对。 是不是？而且修要修得很认真啊，才能够了解每天处理事情怎么弄，还要了解对方的那种心态啊。有时候我们自己都偏向自己的想法哈，没有考虑到先生或是太太，也就是对方啊。然后有时候我们不成功，我们又觉得为什么啊？然后就怪对方。我们这个世界，到现在还没改变什么。 Pemirsa yang berbakat, terima kasih telah bergabung dengan kami untuk program hari ini yang berjudul Kemurnian dan Kebaikan adalah Kunci untuk Menerima Rahmat, bagian ke-1 dari 2 seri dalam acara antara guru dan murid. Tetaplah di Supreme Master Television untuk lebih banyak lagi acara positif. Akan hadir selanjutnya adalah menegakkan prinsip-prinsip damai untuk mengikuti perintah Allah, wawancara dengan Pendeta Hsihu Lombard dari Gereja Gerakan Reformasi Advent Hari Ketujuh
bagian kedua dari tiga seri dalam acara Kata-Kata Bijak. Semoga Anda diberkati oleh kebajikan ilahi. May you be graced by divine virtues. For more details, please visit suprememastertv.com/BMD. For those who have found true love, flowers of Eden bloom in their souls, heaven and earth existing harmoniously, glorifying each other, creating an everlasting legend. Embracing soul and spirit, listening to the sun, moon and stars, reciting the secrets of eternity. The great Mother Earth, brimming with life and vigor. Abundant in energy, sustains all with her great merit, with boundless compassion and fulfillment.